بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, am yal ass n ssebt, nettmeslay-d ɣef ddurus n ssira nnabawiya, neɣ tikli, neɣ tudert n Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Newweḍ-d ddurt iɛeddan, yeɛni tin yellan uqbel-is, ɣer watiqat Lmadinat Lmunawwara. Nmeslay-d dakken Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi ihujar ɣer Lmadina Lmunawwara, yexdem tirkizin i s-id-ikriyi la société tajdiṭ, neɣ timetti tamaynut, neɣ tajdiṭ akken i s-neqqar s teqbaylit. Yeɛni, mujtamaɛ jadid. Di sciences politiques qqaren-as projet de société, mecruɛ mujtamaɛ, s taɛrabt. Yeɛni, d ahil, neɣ d lprojet i s ara d-tesnulfuḍ timetti. Timetti-agi, neɣ lmujtamaɛ-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم ajdid di Lmadina Lmunawwara, llan ttɛacen deg yiwet n tudert, mačči d ayen ad d-neḥku, deg lgirra ar tayeḍ, di tɛeddawt ar tayeḍ, udayen ttɛacen, yeɛni amek i ttɛacen wudayen yellan di Lmadina Lmunawwara i teswiɛt-nni, ttɛacen s lgirrat, yeɛni skarayen-d lfetnat gar Laws wa Lxazraj, i yellan sin iderman, am akken ara d-nini, sin iderman neɣ snat n temnaḍin di Lmadina Lmunawwara, znuzuyen-asen sslaḥ. Wigad-agi ttɛacen, ilaq ad d-sekren lfetna gar udrum d wayeḍ, gar taddart d tayeḍ, mbeɛd nitni ttɛicen akkenni, d tinna i tetten aɣrum, d tinna i tkemmel tmeddurt-nsen. Asmi yewweḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer din, nenna-d belli yeqqim kra n wussan di Quba, yebna lǧameɛ, d wagi d apruj amezwaru deg ubrid-is. Yewweḍ diɣen atik ar Lmadina Lmunawwara, am akka ara d-nini centre. Tura iɛawed yerna, beɛd ma yemcawar akked ṣṣaḥaba رضي الله عنهم, d win uɣen akal-nni ɣef sin igujilen n Sahl wa Suhayl-agi nenna-t-id yakan, yebna din lǧameɛ i yellan d tarkizt tamenzut i s i tebna la société n yinselmen. Mačči n yinselmen, lmujtamaɛ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, llan deg-s yinselmen, llan deg-s wiyaḍ nniḍen, llan deg-s tlata leṣnaf. Tarkizt tis snat, nenna-d yezdi tagmat gar lmuhajirin wal anṣar, i wakken lǧameɛ-nni d ṣṣeḥ ad yernu ad d-yefk les fruits-ines i la société, ad yernu ad d-yefk un plus i la société-nni-nneɣ. D acu yexdem? Ilaq-as tagmat, ilaq-as isem-is الأخوة neɣ التآخي neɣ المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. Lanṣar, nenna-d d inezdaɣ ineṣliyen di Lmadina Lmunawwara, d wid iqeblen lislam aqbel ad ihajer Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer dinna. Ma d lmuhajirin d wid yeddan akked Nnbi صلى الله عليه وسلم neɣ uqbel-is, imi ruḥen si Mekka Lmukerrama, d tarewla i rewlen ɣef, d lhijra i hujren ɣef lbaṭc n Qurayc, i yellan d wid yestaḥellen akk rrezq-nsen, akk lmelkat-nsen, kksen fell-asen sser, tɛeddan fell-asen, kksen-asen akal-nsen, kksen-asen ixxamen-nsen. Dɣa wigad-agi, wakken ad xedmen ddin-nsen, ttnadin ɣef tlelli. I wakken ad txedmeḍ ddin-ik بكل حرية, i teḥwaǧeḍ la liberté. Ihi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yekker-iyi-d, neɣ inuda-d ltiran, neɣ amerṣu n wakal ideg i tella tlelli, i wakken ad tt-id-isnulfu akken ad yexdem ddin, kima ggal ccreɛ. Akken i d-yenna Rebbi d Nnbi, akken i d-yenna Rebbi سبحانه وتعالى. Ihi, tagi d tarkizt tis snat, المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. Tis snat, tis tlata, yexdem am wakken ara d-nini s lluɣa n teswiɛt-agi-na tamendawt, neɣ la constitution. S taɛrabt qqaren-as ddustur. Mi di zzman-nni, Nnbi صلى الله عليه وسلم isemma-yas وثيقة المدينة المنورة. Lwathiqa-agi i yebna kan Nnbi صلى الله عليه وسلم tawan, mcawaren, mwafaqen fell-as akk lmujtamaɛ yellan di Lmadina Lmunawwara, yellan ɣef tlata leṣnaf. Ṣṣenf amezwaru d wid, amek i d lmaraḥil-ines, yeɛni, llan wid yellan d inselmen, d wid yeddan d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ruḥen si Mekka, nenna-d belli lislam yezwar ɣer Lmadina uqbel ad iruḥ Rasul صلى الله عليه وسلم ar dinna. Asmi i d-ttruḥun ar lḥiǧ, lḥiǧ ttḥuǧǧun-d zik, aqbel ad ten-taweḍ tneslemt, neɣ aqbel ad d-ters tneslemt, déjà di Mekka, Même asmi d-tres tineslemt, lettnin timezwura di Mekka i ixeddem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, après ddeɛwa lǧehriya, nna d-tekka 3 ans, ttasen-d ad ttḥuǧǧun ɣef ddiyana n Sidna Ibrahim. Yeɛni lḥiǧ di Mekka yella si zzman aqdim, mačči armi d lislam. Yelḥeq-d lislam, amek ara d-nini, ixdem-as ttaɛdilat, mačči yekkes-it, ixdem-as ttaɛdilat, parce que amḍiq-nni teḥwaǧ-it akk l'humanité. Tura, la géographie, winna d talemmast n ddunit, wasaṭu l-ard, tagi d côté la géographie. Et le côté n wayen yeɛnan la nature daɣenni, ad d-qqaren belli imusnawen, lɛulama, neɣ imnuda, neɣ lbaḥitin, d akken l'énergie i yeḥwaǧ-itt bnadem i tudert-is. Yal ass yeḥwaǧ ciṭṭaḥ l'énergie, ilaq ad yerr lwelha neɣ ad yerr udem-is ɣer Mekka, ɣer Lbayt Lḥaram. U Sidi Ṛebbi yenna-t-id di Lqur'an: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Anda i teffɣeḍ, سواء خرجت من سيارتك، سواء خرجت من بيتك، أو من عملك، أو من مسجدك، teffɣeḍ deg imsezdi-inek, teffɣeḍ deg uxxam-ik, teffɣeḍ deg lxedma-k, teffɣeḍ di tkeṛṛust-ik, err lwelha xas 2 dqayeq neɣ dqiqa neɣ 30 secondes ɣer Lbayt Lḥaram, i wakken ad d-ternuḍ, ad d-tagmeḍ l'énergie. D l'énergie ara d-ternuḍ. Tagi d ayen yeɛnan ɛilm ṭṭabiɛa, le côté la nature, akka i tt-yebna Ṛebbi, d lmuɛǧiza min muɛǧizat lislam. Bnadem, yeɛni, ad ifaṛes lxayr, lxayr lɛaḍim i d-ifka Ṛebbi ɛezza wa jalla d ddwa di ddin-agi. Nenna-d ihi wigi d wid yewwin lislam, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettruḥu ɣer tqiḍunin-nsen, dinna di Mekka, yessawaḍ-asen lislam, yettak-asen tabrat, yesskan-asen lislam-agi, yeɛni yeggar-asen tiɣri i wakken ad ten-id-yawi ɣer lislam. Bien sûr, llan wid yumnen, llan wid yeggumman, am yal la société di ddunit, llan wid yessnen, wid akken qqaren akkenni inuda leṣlaḥ-is, yella wayeḍ nniḍen ur yessin ara leṣlaḥ-is, ifat-it ṭṭlam. Akkagi wigad-agi. Ihi, wigad-agi mbeɛd wwin, rnan wwin yid-sen lislam-agi, asmi d-ruḥen ad ḥuǧǧen, wwin lislam, ruḥen, uɣalen ar tmurt-nsen, uɣalen ar wakal-nsen, neɣ ar wakal n lejdud-nsen. Tebda mbeɛd wigad-agi d wid ixedmen lislam, almi d après s wacḥal, ihujer ɣur-sen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ihi mi yewweḍ ar dinna, yufa-d annar ihegga. Yufa-d lislam yewweḍ, icuǧǧeg. Ttrajun-t s ibendayen i t-ttrajun Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nenna-d, neḥka-d yeɛni ciṭṭaḥ taqsiṭ-is, ad s-d-nɛiwed kan akkagi fi ɛuǧala. D akken nenna-d belli d imenɣi i ttnaɣen Iwertiwen ar uxxam-is, nufa-d belli yella yiwen uṣeḥbi ameqqran d win i d as-yefkan axxam-is premier étage, yuɣal yefka-yas axxam s wadda, netta yezdeɣ sufella. Neḥka-d akk tigad-agi, ne? Alammi i d-yewweḍ ar le projet de société-agi, akken i s-qqaren la politique, science politique, qqaren-as projet de société, mecruɛ mujtamaɛ. Mecruɛ lmujtamaɛ-agi i d-yekker i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, klasin-t imusnawen iɣerbiyen, min rrijal lɛuḍama. Maca menwala di ddunit, ulac agellid neɣ ulac aselway neɣ le président neɣ n'importe la personnalité publique di ddunit i izemren ad d-créer mujtamaɛ mutanawwiɛ mutaɛaddid akken i t-id-yekri Nnabi ṣalla Llahu, mačči yekri-t. Yeɛni, nezmer ad d-nini, ijmeɛ-it-id. Llan mferragen, ijmeɛ-iten-id, sbedden awanek, neɣ d l'État, neɣ d ddula. Yexdem-d tlata terkizin i fi tebded ddula lislamiyya-agi tajdiṭ. Nenna-d tamezwarut d bina lmesǧid, ilaq ad yili anda ara nettemyagar. Donc, lǧameɛ-agi yesɛa azal meqqar. Mačči kan akkagi, mačči kan akkagi yettwaxdem kan i lɛibada, neɣ ilaq ad yili yesɛa le rôle nniḍen di lmujtamaɛ, di tmetti, di la société. Ilaq ad d-yefk, mačči yesɛa, yefka-yas-t Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, mačči d nekni, walakin nekni ixuṣṣ-aɣ kan ad s-nexdem ttefɛil, akken i s-qqaren s taɛrabt. Yeɛni, ilaq ad t-nrenforcer, ad t-id-nerr le projet-nni-ines di la société, ilaq ad d-yuɣal. Biḥemdillahi taɛala, yeɛni, mazal, yeɛni, lxir, mazal asirem, mazal lǧameɛ tura yettak-d liferwi-ines, ama d ayen yeɛnan timsal n ddin, ama d timsal n la société. Ad nkemmel deffir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Ihi nenna-d aytmaten belli ikemmel projet de société-agi yebda-t s lǧameɛ, tis snat s tegmat bayn lmuhajirin wal anṣar beɛda, i yellan yeɛni d wid i d-iruḥen si berra d wid yellan dinna. Taneggarut, ilaq ad arun ayen akken i f imtawan, ayen akken i f imwafaqen, ilaq ad t-ketben, ilaq ad t-qeyyden, ad d-yeqqim di ttarix. Ilaq ad d-ǧǧen i tarwa, ilaq ad d-ǧǧen i leǧyal d acu f imtawan lejdud. Ayɣer? Bac akken ass azekka ur d-iḍerru ara umennuɣ, ur d-iḍerru ara lxilafat, et surtout di temsal n ddin-nneɣ. Yeɛni, ما بناه الأجداد لا ينبغي ad t-sdermen neɣ ad t-segrirben lawlad. Wa biḥemdillahi taɛala, nenna-d xedmen ayen umi semman lwathiqa, lukan ad tt-id-netradwi neɣ ad tt-id-nessuqqel ɣer lluɣat lɛasr, ad d-nini am akken d la constitution, tettwaqadar, tettwaṭebbaq, msefhamen deg way gar-asen belli win ara ixedɛen lbunud i yellan di lwathiqa-agi, tḥemmel mes'ulitu. Keryen-d leqwanen i yiman-nsen, keryen-tent-id ɣef yiman-nsen, keryen-d lɛuqubat ilaqen, gar-asent nnafi, gar-asent nneffu, am akka ara d-iniɣ, nnafi min al-ard, neɣ asuffeɣ di taddart, neɣ asuffeɣ, dayen, yettma ad yeffeɣ di lufaq, akken qqaren zik ɣur-neɣ, neɣ ayagi min aqsa lɛuqubat. Yeɛni, d tagi akk i d lɛuquba iqesḥen di tmendawt-agi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Msefhamen ɣef ddiya, ddiya, yeɛni, mi ara yili yiwen yenɣa mačči btɛemmed, yeɛni, tamgerḍt deg win yellan mačči btɛemda, wa kadalika, akken neqqar tura, tilelli n ddyanat, neɣ ḥurriyat lmuɛtaqad, bima yakfuluhu lislam. Nenna-d sɛan inselmen, sɛan lmucrikin ilan werɛad uminen, mazal ur uminen ara s ddyana, sɛan udayen, yeɛni tlata-agi-na, tlata iɣerfan-agi, i d lmu'assisin, mačči d lmu'assisin i yellan s yis-sen i s-id-isnulfa, neɣ i s-id-ikerya Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lmujtamaɛ ljadid, la société-agi-nni tajdidt, yebnan ɣef izerfan n wemdan, gar-asen ḥurriyat lmuɛtaqad, izerfan-agi n ddyanat irkelli, gar tis 6 neɣ tis 7 ur d-newweḍ, nebda-tt-id ddurt iɛeddan ɣef lbunud yellan di lwathiqa-agi-nni. Tamezwarut, nenna-d d ayen yeɛnan lxariṭa neɣ la défense ɣef lmadina, ayen yeɛnan tagmat bin lmuhajirin wal anṣar, ayen yeɛnan wudayen lyahudi dinuhum wa lilmuslimina dinuhum, u tayeḍ nniḍen i mazal ur tt-id-nkemmel ara, belli inselmen ummatun, udayen ummatun maɛa lmuslimin, yeɛni d lumma yid-sen, d la nation yid-sen, ttayalen ayen i nettayal, d les devoirs fell-asen yellan d devoirs fell-aneɣ. Ad d-fetḥeɣ snat tacciwin wakken ad kurijiɣ yiwet n tenqiḍt akken ayen umi qqaren di taɛrabt di Lqur'an lǧizya, même di lfiqh tella, lǧizya ccɣel n l'impôt. Aṭas zeɛma bɣan ad s-fken yiwen udem i wakken ad ɣ-d-wten s-is, neɣ ad wten l'islam s-is, comme quoi d aḥeqqar. Inselmen ttxelliṣen lǧizya, s la manière nniḍen d zakat, wiyaḍ nniḍen ttxelliṣen les impôts, axaṭer-nni tettruḥu ɣer yiwet la caisse, ma akka ara d-tiniḍ i teswiɛt-agi-nni, trésor public. Ma akka ara d-tiniḍ tura, trésor public. S-is i ttfinansin les projets de société, s-is i ttfinansin la défense-nsen, neɣ ddifaɛ-nsen, l'armée-nsen i yellan yecrek. Stenyan daɣen-nni les accords n way gar-asen akk, akken bɣun mxalafen di ddin, mxalafen di lɛirq, mxalafen di lluɣa. I wakken ad dafɛen ɣef Lmadina Lmunawwara mi ara d-tili teḍra-d ttaɛdiya ɣef akal, ad d-teḍru ttaɛdiya ɣef Lmadina Lmunawwara. Ihi, llan wid i d-yefkan afud, llan wid ixedɛen. Widen ixedɛen akken refden la responsabilité-nsen, yeɛni llan wid ixedɛen, di tazwara yestenya, mi iṭebbeq ɛlih lqanun, yif i yestenya netta. Yeɛni, ḥedd ur t-yeḥqir, ḥedd ur yekkis fell-as sser, ḥedd ur s-yekkis lḥeqq-is akken ad yexdem ddin-is, ma yella ur yettamen ara s l'islam, neɣ d akumirṣu ad yexdem ttiǧara-ines, neɣ tafellaḥt-ines, s wudem n tlelli, ḥedd ur t-id-yettaweḍ. Ad necrek la défense ɣef Lmadina, ad necrek ayen yeɛnan ddiya, ma d agella yiwen deg-neɣ yenɣa mačči betɛemmed berra i Lmadina Lmunawwara, yeɛni i tmura nniḍen, am akka ara d-nini tura, les frontières, am akka ara d-nini di teswiɛt-nneɣ, un Algérien yenɣa yiwen mačči betɛemda, mačči betɛemda, axaṭer win betɛemmed tura iban ubrid-is, yenɣa-t di tmurt nniḍen, am akka yenɣa-t di Tunes, neɣ yenɣa-t di Fransa, neɣ ilaq ad temmobilizi akk lumma ɛla rajulin waḥid, akken ad xellṣen ddiya-nni i d-iqedder Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bi 100 naqa. Llan imuslawen neɣ imnuda i teswiɛt-nneɣ i d-yennan azal n umelyar s yidrimen n Lezzayer i teswiɛt-agi. S yidrimen n Lezzayer i teswiɛt-agi ddiya teswa amelyar. Tellement mebleɣ ɛaḍim ǧiddan, axaṭer-nni tarwiḥt ur tesɛi wara ssuma ɣer Sidi Ṛebbi. I d acu d lkeffara? Ad tuẓumeḍ 60 yum mutatabiɛin, yerna ad txellṣeḍ ddiya-agi n umelyar. Neɣ muli ad yuɣal am wakken d lqatl lɛamdi. Dagi yettsemma iɣleq-d akk tiwwura, bac akken nezmer ad d-nini cibeh mustaḥil ad d-teḍru tmenɣiwt. Nni bac ur yestehzay ara bnadem di temsal yeɛnan ṛṛuḥ, ulac listehza deg-s. Llan wid iḍefren abrid-agi-nneɣ, yeɛni fkan-d afud, ṭebbqen, llan wid yeggumman, neɣ d wid ixedɛen. Syin ɣer da, refden la responsabilité-nsen i d-nenna, mwafaqen fell-as, stenyan fell-as. Nenna-d ihi, nenna-d ɣef lmujtamaɛ, yella yiwen, ad d-nkemmel yes, yella yiwen min ɛulama lyahud. Deg lmujtamaɛ n wudayen, sɛan yiwen n lɛalem, yiwen umusnaw, qqaren-as Ɛebdellah bnu Sellam. Ɛebdellah bnu Sellam-agi, am akka ara d-tiniḍ d ccix lǧameɛ, am akka ara d-tiniḍ d ccix n lǧameɛ-nsen, d win yeɣran ddiyana tudayt, d yiwen yellan meqdur mliḥ di la société n wudayen i teswiɛt-is, d win yesɛan awal-is ɣef la société neɣ ɣef tmetti n wudayen. Wagi yekcem ar lislam biḥemdillahi taɛala. Taqsiṭ-is meqqert. Wagi asmi yesla s Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yewweḍ-d ɣer Lmadina, ihi d win iruḥen ɣer ɣur-s iqelleb fell-as. D acu d-ihedder Ɛebdellah bnu Sellam di tira-ines? D ayen i d-yeǧǧa, d ayen i d-yura, yenna-d belli Akken kan wwḍeɣ ɣer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, muqleɣ ɣer wudem-is, muqleɣ ɣer uqadum-is, walaɣ-t belli mačči d amdan yeskiddiben. Tagi waḥed. Tis tnayen, wagina yenna-yas i Rasulullah, yefka-yas kra isteqsiyen. Ur cukkeɣ ara ad ten-id-nessali ass-agi, ad ten-id-nkemmel ddurt d-iteddun, maɛlic, ad ten-id-nini kan akka fi ɛuǧala. Yenna-yas ad k-d-fkeɣ tlata isteqsiyen, ma tǧawbeḍ-iyi-d fell-asen, ad kecmeɣ lislam, ur d-tǧawbeḍ ara fell-asen, donc, yettma teskiddibeḍ, mačči d ineslem. Tamezwarut, yenna-yas d acu d lɛalama tamezwarut min ɛalamat qiyam ssaɛa. Tis snat, yenna-yas mata, tis snat, yenna-yas d acu d ṭṭɛam ahl lǧenna, učči n at lǧennet. Tis tlata, yenna-yas melmi ara d-iffeɣ lmewlud neɣ dderya, mi ara d-tesɛu dderya, mi ara d-teffeɣ d ddker, mi ara d-teffeɣ d nnta. Iǧaweb-it-id Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yessekcem lislam. Après, ncallah, ddurt d-iteddun, ma tettunefk-aɣ tegnit, ad d-nefk leǧwab n tlata isteqsiyen-agi i yettwafkan akkagi i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i s-yefka akka Ɛebdullah ben Salama-agi yellan d lɛalem n wudayen. Asmi t-id-jaweb, yekcem ar lislam, udayen kkren-as-d contre imir-nni, ur ten-yeɛǧib ara ccɣel-nni. Taqsiṭ ad tt-nkemmel, ncallah, ddurt d-iteddun, ma yeḥya-aɣ Sidi Ṛebbi. Ax-iwi Ṛebbi d ubrid n lewqama, ur d-nemlil abrid n ddama, ax-yesser Ṛebbi ddunit wa laxira, ax-yefk Ṛebbi lxir ɣef lxir, ad yezdi Ṛebbi tagmat-nneɣ, ad yesdukel Ṛebbi lemḥibba deg-aneɣ. Amin. Wa axiru daɛwana anil ḥemdu lillahi Ṛebbil ɛalamin.